BJP Sarkar hin pen akimang pon laki rong atok anu ara do anta misen iksi batowar chileng long nang jipwa kimang ateng pen bini Hauraghat LA constituency angkang along rara phan misen atowar ka chileng pon long jia phan pura towar ka selam pon jia phan palong kep adim long eke somasai deng pon Bangso towar iksip kaselam jia phanpura long eke sompona maya long Hauraghat MLA Dorsing Rong Hang KAC EM Rite Singh hi EM Lun Singh Teron EM Kangbura Kiling PWD Engineer Badan Tisopen Danglok ke ong dungatum chetong dun Kaching thora sai ke deng ponji mate towar kaselam jia phanpura long eke sompon lake NH Thongkebra Trok Hauraghat pen karko Dighalipar pen Kangki Ingtia Rongada Mukhya Mantri Pakipat Nirman Achani pensi towar selam ponpo Lapanan parta Hauraghat Karkok pen Samaguri number hini kilometer pri pab ira Dikhalpani pen Khanaba sadak atowar sedami Mukhya Mantri Pakipat Nirman Achani pensi selam ponpo Lapanan parta Palam Ingtiarong pen ira Dikhalpani Vurpur pen Nalong ati Loring Thepi pen Bakong Tiswarong adak Dokmuka hithi NH Thongkebra Trok pen Biren Singh Ingti part 2 den arong irrigation ID NH Thongkebra Trok pen Thoiso Timung arong Vurpur Japi Hoja rong Pierong Parokhwa Ampukhuri pen Jaluguti pen Danglok Sartherong Phar pen Langthing arong Vurpur pen Sarupadumadak an atowar setami ikse atowar si selamponpo Lason thot si bakpani pen rongjang phonga daga tobar DSC atowar Dhentaghat veterinary adung along pen Manduli Bridge and Setami Mukhya Mantri Pakipat Nirman Achani Hauraghat Parokhwa atowar Hospital Tinieli pen Parokhwa Lapen DSC Road Manduli pen DSC Road adak kilometer kep an selam pontupo Pini bangso kaching thor asaya mo kiklem pon jia phan kaddo kabe long kep adima long an long eke somasai dengpon Bangso asai ke dengpon theklong si rara tumsetami mesen ikse batowar cheleng pon long popusi ning arong chipirinti News Report Karbi Anglong Live